Жеңіс Ысқақова құпиясымен бөлісті. Ультиметр бала туған. Екі баламмен ақылдасам, сосын ең соңында күйімнен сұраймын. Тамашаның аққуы қандай жанрды ән салғысы келеді? Рок-рок, барша. Міне жетеді. Ол өзің орны болар ғой. Біздің ұжым мені біліп қойды. Сіз біріншісіз біліп қойған. Мен ешкімге айтпаймын деп жүргенмін негізі. Маған қарындас ретінде қарайды, мен оған үлкен ағам ретінде қараймын. Өзіміздің арнада әңгіме болсын.